ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay ngay gata, awan mo't ni Kwarog dito'y paradaan. Awan, kano sigud mo't nga inaldaw nga agpaspasada. Kaisumot. Diyak kaya't kaglugan ka na ito'y daduma na kaparada tricycle, ta nagpapartak da nga pataray. Kaiso? Imbag ni Kwarog na inayad ti panagpataray na iti tricycle na, saan makapanirbiyaws. Ay, kasapulan nga agpaili akmaray tanay, awanan lakaw. Ay, oray siyak maray, masapul nga agpalingki ak tanay, naibusan jay lebon mikin ni badung ko asang adram abog ko aw. Nagsakita kantay. Agsakit ka? Ay, nabarak. Uray dapadapon dat. Nabara kamot ngagpaisaw. Eh, basol di balasa nga nang bastid kanyak. Nabasted ka manan? Kanayon, mate. Basta garamak, mabastida ka dagaws. Sige, igatangan ka iti agas at umaram. Ay, asino ti agtumar iti agas? Nasaya ta si Mangput kan Enteng. Ay, ni Kwarog agsakit. Apay nga agsakit. Kano napan kala nagaram idi kalman? Binastid dak nga raw. Iso nga aggurigor. Di mo manan siguro na ibalikas ti I love you. Kano insurok ini? Naibalikas ko mat anaimbag. Wrong spelling siguro nagrigat ka tuman ngamin asursurwan. Nagrigat ka makasuro iti spelling. Naagsao ka, Inteng. Kasla naglaing kamot iti spelling. Agsakit gayam ni Kwarog, maray. Isumot lagayam nga awan iti paradaan. Ay, huwag, maray. Inggurigor na, jepan nakabastad na. Uray asino mo't no kanayon mabastad. Talagang aggurigor. Adala akom nga agas apang gurigor, maray. Ay, awan no agas kag gurigor nabastad abaraw. Ay, kasano nga rod ngay maimbagan ni Kwarog. Aggurigor ka nun ni Kwarog ba daw? Ay kit gagangay Siyak to pa'y kalkalpas ko nagkurigar. Sa balimot ani Kwarog, takunada ajay pan nakabastid na tinagguriguran na. Ay kit sa bali nga rod ati kasapulan na nga agas. Anya ngay kumaklase nga agas. Ay mapan ko mambisitahin. Takitaet no niya ti agas paraking kuha na. Anyaya ti marikrik na di Kwarog pare. Manon nga aldaw anabara. Agsakit ka di ti ulo na. Ay, Kwarog. Agsakit ti ulaw. Wang, nasakit. Ne. Kukurot mo pare. Asus. Win, kastana ka. Asus. Uray na pudot ti panawain. Malamlaminak. Ay, sintomas amin dagita ti epektaw ti namin anon apan nakabastad mo. Why, gusto dahi tako ng pare. Ang adda kay tiamok bisa nga agas para itikas ta sakay. Ay, anyang kay dayta. Yara sa as kuking ka pare. Apay nga yara sa asmaw. Maawan nga rod ti bisa na anumang nagti sa bali pare. Ay, sige, yara sa asmon. Anya? Hay! Wachichi? Apay, dim na awatan. Wachichi ko naman. Adda nga rod tultulong ti kandigin apalayag ko. Akin di kanawan nga. Ay, sige. Yara sa as ko nga rodan. Dito'y making kanawan. Ha! Kwarta! Apay, piniksamay. Kung na magking kaanas kang awan sa bali ang makangay. No kwarta ti magpaimbag ka ni Kwarog. Adamot kat kwartak ditoy. Manuday ka. Adamot duwagasot kan coins. Kan adamot sagbabainte kan 50. Umanay sigurun. Ngam sigurado nga tanga agimbag ni Kwarog. Padasin Ibagaman ngamin ka ni Kwarog, tasaanan ang mapanagaram, tapno saan ang mabastad, kan maliklikan ti panagsakit na.
Sigud ka ni pare ba daw? Yapros ka no ka ni Kwarog na gito'y akwarta. Ket, kasanungay dagitoy coins. Ipapit-pit Iapros. Ipaputput. Isungaroti ko na ni pare ba daw? Sige, riingam nga rudan ni Kwarog. Kwarog, kaanakan. Agreein ka? Agasan da ka. Anya day nga agas, nasakit sa amay. Mabiit laang daytoy apanangagas mikan ka. Ay, sana nasakit. Apay, mabuting ka no nasakit? Nayapros ko dagiti kwarta ken kuana. Ay, ipapit-pit mo bitin day ta coins Ay, mayatan tirik na kangkay. Na, Mayatan ti Riknap? Mayatan. Ay, nagbiitan? mayat gaya man. Idulin ko nga Ay, rudan dagiti saan mo nga kwarta. lahan nantay? Saan mo nga lahan? Ay, apay asaan kat igatang ko iti bagas daytoy. Nagsubli ati sakit ka, wala am dagito ya kwarta. Bay ang pailaan. Di mo alalaan ti kwarta ka inya prosta kan impapit-pit ta. Bulsa kamin dagito yan. Ay, apay kay, kwarta ni antib na kita. Kasulasan mo mo kaya ta maimbaga na kangkay. Ha! Ay, kaya ko Isu ti pakaimbaga, kwarta talaga. Nay, Kwarog, naimbag kan? Why, tataba daw, mayatan tirik na. Nakita ka lang, hindi kalma na nakaigda, nagkapsat. Napigsa ka. No kaya't mo apanak na ka, bagkatin ka. Ay, saan na masapol apan nagdakam? Tamamati ak may timbagam. Epektif di imbagam kiniyanggal ka. Ay, jay kwarta. Why, tataba daw, agas gayam ngagpaiso ti kwarta. Unaking kakay. Mayat nga agas ti kwarta. Kahit papanam nga ita, tanaimbag kan. Amumlatan, tataba daw, mapahanak man ni nagaram. Ay, saus, kasanaw no guriguro kan tumanay. Aw, makita yun da ita. Gapukin ni Badungkaw, imimbaga dagos ni Kwarog. Imbe damanin ni Badung mon, maray. Kapudno mga may maray. Sige, maribanang, ituloy mong tagistorya. Ay, nalipatak paikit din tituloy ja istorya. Kuma, makitam day ta, marituyang. Sa ukan tumot ngamin asao, kat saan pa'y analpas ja istorya ni Maribanang. Istorya ana imbagan adagos ni Kwarog, gapo iti inyapros yu akwarta ken kuana, maray. Ay, wen gayam anya. Agad, anyang iti napasamak. Ay, idikwan, rimwar meten adagos ni Kwarog. Ay, kat mapat siguro agpasadan Adan pagluganan ta inton sumaruno nga agudong tamari kuanang. Ay, ang di mimeten nasiputan, no sa dino tinapanan na. Kat nga, inala na amin jay kwartang inyapros kan inpaputput mi kan kuana. Isumat lagayam nga umay ka umutang dito Teresina. Ay, wen maray, tain na lang harun ni Kwarog jay kwarta. Nakita mo sa dino tinagturungan ni Kwarog. Kino nasabat ko itay. Kit amam, ti kunana, pare. Mapanman ka no agarimay. Mapanmanan, kano kabas-bastag na. Kini sumit ti kunat, ang mga no mabignat. Ken no anyat mapasamakan ko ano mabignat pare. Ay kit nakarkaro ang agsakay, pare. Sigurado Nalipatak la na ibagaking kakay. Ang nasaysayat no paginanain na pailaan ko man ni Kwarog ti puso na. Di nasaysaya at nuliklikan na ti agar pare. Ay uwi na pare. Dadakkel nga minti gastos no mabignat. Kanayon kamot nga agpalod. Ay, naminsan nga pulo ako na nagpalodita. Si kalaang nga tinakaibos iti lakok alod. Di mo pa'y kaya, tamakalako ka. Sino ay ati teksam? JRR makabalasang di tabagatan. Agar-aram ka manan. Ay, nagpintas nga minda di balasang kagawad. Long hair kan rosy cheeks. Kita tama nga numabastad ka manan. San mo't siguro itan? Kanayon kumatatiksan?
Sapay uray ka la agurigor no kasta mabasted ka. Mangan tayo. Ayan di kwarugan nga. Apay, di mo ayan nakita di taruar nga ada kasarsarita na iti cellphone na. Itay pa'y agsapa da ita. Aging ga ita. Aldawan, ada pa'y lakasarsarita na. Iso nga rod nga ibagbagakken ka, amasapul abagbaga amday ta akaanakam. Di nansa masaangot ti manganan. Ay talaga asaanan. No nakasango dito lamisaan, jay pa'y lasilpon na ti igam na. Ay kasanungan ti panagrundada. Ay katawanan Panagkunam, makarunda pa'y aya. Di trabaho na nga di barangay hall. Kunak amapan aglinis. Ay awan nga rudan. Di nanto pa'y masangon ti agdigos. Siyak matagsakit itan no kasta. Ipalubos mo nga rod ang mapasamak kan katikasta. Agar-arim sa manan. Ay ka, agurigur tumanan Bata-batang. Day. Apay. Adda ka din ang danog king ka di ta nagkapwam. Nagkapuwak di tabagatan. Iti ayan ti arar makabalasang. Binastag nakmanan. Nabastad ka manay. Ayunay mo daytan kwaraw. Makagurgurigurak manain. Iso nga gawid akaw. Makitam, agsakit manan ni Kwarog. Nakita nga ron na nakaida. Ken nabara. Naistorya na ka din kan ka nabasted manan. Agasan tamanan na. Sapay adun ti gastos ta. Gapo iti pan nakabasted day ta ka nakam. Agasam man tauray nala igurigor. Ay adda kwartam dita. Kwarta manan. Apay, awan lat kwartam. Ada ang amumutay. Alaan na tumanan. Itinaganti kwarta. Maimbagan ka kwarog. Sana ka maimbagan ng kail. Ha? Apay asaan? Inya pros kumatandag iti kwartakan ka. Ipabulusam kanyak dagita kwarta. Awan bilig na no ya pros mulaang. Mabastad kan tumanan. Da kami mitlakan ni antim ti aggastos. Agpasada ka laangan iti tricycle tapno ada kwartahan. Kasano ngay, no makariknak mat iti ayat. Bayam data ayat-ayat. Agarim kan tuno ada kwartahan. Saan pa'y nga ito? Aguray ta, iti tricycle apagluganan ta dito'y paradaan. Apay, talaga asaanan nga agpasada ni Kwaraw. Ay, kano ko nada nga agsakit manan. Una yan, kanayon mo lang agsakitan. Isungarot di kunak. Sorry na ti papananyaw. Nimit Kwarog dayta. Ay, naimbagan siguro na. Naimbagan kan, Kwarog. San pa'y unay kagawad? Apay nga, yan nagpasada ka. Una, tapno makaurnong ak iti kwarta, gastusag no agarmak. Ay nasaya at dayta planong Kwaraw. Sige, aglugan kayo. Tay tulod kayo ni ti papananyaw. Ni Kapitan Enteng. Kwaraw, adaman la damagakan ka. Aw, anya dayta, nga natuyang. Amok ngamin ka, asaan mo akayat ti agulbaw. Ha? Ay, talaga mo't adya kagululbawd. Kanayon na kami nabagbagan ni Uncle Kao, adakas ka no ti agulbawd. Iso nga rod asi ka ti pagdamagak, tanimari kwa na ang naglaing nga agulbaw. Agasaman, tay di pa'y lakal man adina magkukunkwa na, no naawat yun ti honorarium yaw. Kay, anya nga iti insungbat na. Kas iti sigud awan kanupay, urayan nyo kanaw. Ay, ulbud talaga ni kagawad ko hanang. Kat no maawat minitangal daw ti honorarium may. Itangal daw? Una na, mapanak nga rod itay di barangay haul. Ay, mayat nga rod no kasta. Masingir kumulaangan ni Kapitan. Ha? At daw utang ni Uncle Kukan ka? Ay saus, nabayagan adya utang na kanya, Kwaraw.
O na yan, Inteng. Tauray ka lang nakapumada amapan ije barangay hall. Kasla mga nak iti kasar. San aya? Wen nga ron. Uray mula indigusan. Alain mo iti honorarium mi ita ko naman. Honorarium ko nam, Inteng. Honorarium banang. Ay na, agsidatamot nga ruden itinaimas no kasta. Iso anas ken masapak mapan. Ika nga ruden, taagarunak. Para iti pagangeranta iti karni asidaan ta inton madamdama. Uy! Apay, Marikwanang, saan ka amapan ije barangay hall ita? Anya ko mati mapan ko aramiden ijay. Kano maalayo ita ji honorarium yaw? Nakadamagamot iti dayta. Ay namaray, nagadaw ti mabalin ko apagdamagan. Si kalaeng aya ti mabalin ko apakamuan. Wanang. Maalami itan ti honorarium may. Hehe, inaksingiran ni Kapitan. Singirum adagaws. Kanya ngay, narigatan no saan manan ang makabayad. Namin anon ang naitantan ti panagbayad na. Kapitan, nawat mo ka din di honorarium mau. Ay, naibulsa kon Agur-uray ngamin ken ka ni Marito yam ijerwar. Apay uray na. Ay won, Kapitan. Ay, jak amo. Sa din tinakamuan na amaawat tayo ita ti honorarium tayaw. Kunak adi mo ibagbaga ta sigurado nga agsingir. Sana siya tinakaamuan na. Kasano da ito yan Umay nakpay singiran dito barangay hall. Apay ngay, tadi mo larumwaran ni Kapitan. Dapay di ta unay, nana. Naawa na nga tanjay kwarta na. Nawat da amin ay. Nawat kunto pa yan. Na, nagbayag mo ni Kapitan arumwar. Urayin tan aadwa. Una, nasken ang masingir ko dya utang na. Katnuat damat utang na kanyak. Na, kita umanlangan niya. Nalaing magayam ng umutang ni Kapitan. Ang narigat asingirain. Nagtiwad niya. Ay, pero niya nagrigat ta talaga asingiran. No amula ko man narigat asingiran. Diyan la ko man pinapautangan iday. Ha? No amok la ko man. Nagrigat ang ti umuli dito alad. Ay na. Kabaalam na ita. Dandanikan makaulay. Kita mo't ano makita ni Marito yan. Oops! Ay, agur-uray isang wanan, Kapitan. Ha? Sana ang mga umulong ka dito'y alat. Agsingir kat kanu adagusan. Adaya kasta. Kasuswildok pa lang agsingiran. Sige, Kitin, Kapitan. Matuli ka pa. Ha? Kwarog, ni Kapitan, napanan ijay likod ti barangay home. Ha? Ay, wain. Kabababa na iti alad. Kapitan! Agbayad kan! Kapitan! Ay, saan mo nakamatan ni Uncle Kao? Nagpartak ato maray da ita. Ay kamatang! Kapitan! Urayin na! Ay, saan mo makamatan ni Uncle Kao? No kwarta ti pagsasaritaan. Napartak nga agtaray da ita, basta singiran dati utang na. Ay, kapay akas na ti panagal-al mo. Tas ka mo naason. Ay, kwa. Ada itartarayam. Ika ipalangki. Ay, Na. Inton bigat pa ilaang agpalingkay Ay, itan, darasam. Kaapay nga ibaon nakitan. Ay, basta ikan kunak na darasam. Na Wanya to yan. Nasingir mo, ni parintay. Anya na singit, intarayan naktupay. Ha? Anya? Nagpartak atim maray. Ay, nagkapoy kan. Apay, di mo nakamatan. Kano limag to ijay alad sa timaray. Ay, saanin nga makabayad no kasta. Si kamutan ti mapan mang singir. Nagrigat a singiray. Kaano pa dahil nga utang naking ka? Nabayagan na. Kuna nuga po ta Kapitan, kunalaka singiran. Saan mo gayam? Amom itan, ti papautangan. Sa nagapot ta opisyal ti barangay, nalakan, ngagbayad.
Isumot lagayam nga inapuranak ni Inteng nga agpalingke. Tasingiran ni Marituyang. Kano tinulungak ni Kapitan nga imuli ije ala ti barangay hall. Tapno saan ang makasingir ni Marituyang. Ay, anyalaangan nga iti maibagan ni Marituyang. Ay katbay amlatano anya ti bakunana. Ang siyak ti mababain. Puskulam matan atarupam, kaskan ni Kapitan. Ay, kasanungay, numasabat ko ni Marituyang. Sikan ti mangliklek, nalakalaang mat nga itarayan ni Marituyang kat. Kita man ni Kapitan. Sa bagay matkit di Saan ang makataray unay ni Marituyang? Kasta aya. Adapay kid din ar-arap na Saan na makabigbeg no adayaw? Apay ngayang Kyle. Tulang matenti kukod na tayong bati o para kanyak. Mabisin kami gayam kanyan, Tim. Ay, dinakman iramraman si Kainteng Sika tinangibos iti sidaan. Uun, siyak gayam. Di gulaang matimbaten para kanyak. Inan-anusak nga inig-igop. At damat imbati yung ngayon na po'y para kanyak. Ngam itip lang may. Saan mi nga mo nga umay kamakipakan? Ang kasusuil dumbit. Kurang to pa'y apag-chicks ko jay swilda. Na. Agbayad ka nga rodan iti utang mo kanyak ang Kyle. Ada utang niya angkel mo ken ka. Apay, hindi na yung bagbagaan tay. Apay nga ibagang pailagwar. Kunakan ka asikreto talag na dyan. Kasanaw, saan ka ba't ngaminin nga agbaybayad? Enteng, mano ayati utang mo. Aba, Ada pa'y gayam utang mo kan ni Marituyan. Subali pa'y ti utang na kanyakan tay. Aga semdagita nga utang mo, Enteng. Kasanungay ang mabayadam amin dagita. Saan ko napautangan pa'y ni Kapitan? Taapay mo, Nagrigat asingiran. kano singer kamot ngamin kano singer. Tay-tay mingak ka, no kaano ang makita. Ay na, saan mo ang makita ni Kapitan? Amo na tilikliklikan na. Makitam day tanga ugali na. Di mo ayamadlaw at tunggal makita na kakot agtartaraya. Unay kamatan Inteng. Di mo pa'y kayat atumanaw di tatawa. ay narigatan. Ay, ang mga no makita dakdamarito yang ken paribadaw. Kabutang mo idan? Ay, daytan tumat nga may tasaan ka nga agbaybayan iti utang mo. Jak kabutang ida. Nagkunangay mit akabutang ko. Kay, apay nga rod nga aglamang ka. Singirin da nga rod. Di mo pa'y kayat atanawan ida. Ay, limbabasan ay ni paribadaw. Makitam dayta. Damdamagak nga rod. Saan pa'y alimabas? Ay, kasano nga tangay no, agsabat kami itirwar. Ay, makaamukan, Inteng. Nagaramid kan tumat ngamin iti pagbutbut ngam. Nasabat ko itay ni Kapitan. Kay, Paypayapayak pay lang, di marayan. nay, tapay nga yakas na. Kuna na siguro no singir. Ngam singiram nga agpaisaw. Mabainak pay ki di namang singir. Di mo nga min singirin ay, bayamon. Na, lipatik laangan kasta kaday. Saan mo ta? Uray na lay tartarayanon. Bayam, tikat ti pagnakman na. Anyang itaramidam. Mapan mo danugay? Laglagi pembadong. Kapitan Dayjay. Ay, awan ti baga kasta. Ikat ti pagnakman na, tapno ang muna ti agbain. Magmag na kano ni Uncle Mau amapan ijay ilay. Apay nga magmag na. Enteng, apay amagmag na ka amapan ijay ilay. Tadamagak pa lang. Ay kat ibagam akan ni Kwarog, tapno am muna. Ay, awan ti kwartak. Mawata kaon. Awan pagpliti ni ang Kyle. Naglaingan ti ka anak ka. Itulod ka ni Jay Ilay ang Kyle. Ay, uray awan kwartak. Kito na, uray libre. Or nangag mo ba nang? Nagsayatan dahito ka anak ka. Ay,
Isungarod ano adanton kwartam, agbayad kanton kanikwarog kan kadagiti nakautangam. Nakabayad ka din ni Kapitan? Jak to pa'y sing-singiro no kastang agsabat kamay. Nay, apay ngay. Ay namaray, siya akong timabain nga agsingayro. Kasta nga min itaapa nawan, maray. Di nagpautang, iso ti babae nga agsinged. Kunamo ni badung ka, nga ikan na kano iti pagnakman na. Ah, ay sus. Madinsamot day ta plano ni Kabadong. Pero may abanog may kanikwarog ang nagpaili. Na, binanog mo ni Kwarog, adi mo man la binayadan. Mabay na karod kan kwa na una yun. Ay, nalaing ka lang nga agibagay ti kasta. Mabisin kami. Adalin mo to, ma'am. Ay, sa anak-anak luto iti sidaan. Tanagi padigo ni Pari Badong iti pinartina amanok. Imay nagipadigo? Oh, makitam day ta, inteng. Oray adda utang mo kadakwada. Nasaya at latat ipakpakita na ken ka. Mababain ako. Amumot lagayam ti agbain. Puno mo ta mababain ako. Numaalak ti honorarium ka. Bayadak amin nga utang kun. Nangit ko tayo sayang ka. Kaya't naasawan, uray jay utang mo kan ni Kwarog, masapol abayada mo. Bayadak nga ron. Waraw, itulod nakman ni Jay Ilay, mapan ko man ipalingki da ito imbayad ni Kapitan kanya. Ha? Nagbayad kan ni Uncle Kao? Wun, nagbayad din. Isumot laga man nakaragragsak kay tanan na. Asino nga'y kumatisaan ang maragsakan ko araw. Uray siya, nagbayad mo ni Uncle ko kanyak. Isu aduhatan ang agpailay. Ay katuan intang arudan. Ni Kapitan Enteng. Arak madanti katangam, Kabadong. Anya amanay, itak lang agumatang mo't maray. Apay ti kunam, jak amaw, akanayon ka agumatang iti arak kadagiti sabali at Tersina. Pindaam amin a paggatangan. Ay, di mo pigsaan Tama nga numangag ni tuyang kumaray. Ipukaw konto pa, tapno umay nakakamatan iti binhalsay. Ay, isukit ajak kayat ti gumatang dito Tersinang takasta ka, maray. Mala, lakwan na ko na iti arak. Tanaibos ka no dita sa bali at Tersina, maray. Na, itakalaan ngayon may maray. Kasanaw ko nagadumot tinaramid ko di tabalay may maray. Naglaba, nagluto kalpasan na naginawa. Kaya't mo asawan, saan pa yan nagaw-awed ni Kabadong? Ay, saan pa'y nga raw? Iso kumati umay kurantaan adamagan dito Tersinam. Kano'y may gimatang iti arak. Naginumanda nga'y manaw. Diyak mo No kasta, isaw tinang kopek jay kwartak adwagasaw. Ay, kita manday ta akalukuan na. Hindi na lang arod matultulungan ang kupitan nakpay. Ay, sakit ti ulo ti kasta nga asawa, maray. San mo kumaalinaklakwan amaray? Kasanaw adyak lakwan, kat isuma ti buhay na manok, maray. Ba't ti kastoy abiyagan? Apay aya, anya man ang ti pagkaskastaam. Nakamisuot ka manan. Awan pa na imas amasida. Ay, imbagak matken ka nga ano sampay laang ti agsida itinatang. Nateng idi namin sanggal daw. Nateng idi kalman. Nateng manan itan. Makauma in the world. Ay, mangan kakit din. Umay ka pa digwan iti si daan. Ay, Jesus. Kita ang beta ka na ka. Ay, humali ka dito. Nga Amo ka paboritong ti binigwan na karnit manaw. Ay, unay yan. Ay, sus, nakahap-happy ak unay. Tanalagip na. Kapudpudutan na pa yung gail. Ay da, inaldaw kumaakas ta. Ay katuna ang gail. Inaldawan na patigwan ka iti si daan. Nangag mo ba na?
wen, nangeg ko. Ay, na yun aragsak mo anapadiguan. Enteng, di ka pa inalpas anangan. Apay aya nga apura enak. Kita madam apay la akar-karam kemek dagito itultulang. Saan mat kat arumbang akaram kamam dagita tulang? Naku na, kitno nagimas. Agin nawa kaon, tama panak pa'y makiistorya kadagiti ko kumarek. Ha! Sige, panawan nak dito. Siyak ti makamu nga ginaw. Jak kayat ti maapura, no kastoy ana imas ti sidain. Sapay ko ma, taumay dito tersinak ni Marito yang ita maribanang. Adun sa mutyar aramiden na ditabalay da. Iso mati ko na. Tasaan mo't akayat atulungan ni Badung na. Na. Apa yan ni Marito yan? Agtartaraok mataan. Ay, Maray, apay. Anya ti mapaspasamak kan ka, agtaraok ka mataan. Ay ayabak lang jay manok mi ama pukpukaw maray. Ayaya bam. Wala, tapi na nag-anak iti kakao. Kakao! Ay, mapukpukaw kunam. Wun nga rod maray, saan mo tin anagapon iti kalman, aging gaita, awan pailaang, kakao! Ay, adalahang di taday jay maray. Apay ko maamapukaw, kat adda magayam nagan na marituyan. Wun ata na idumduman ay jay maray. Pukaw ang maray, daytay uray la agtrimolo ti panagpukaw mao. Sige maray, bareng sumangputan, kakao! Ay na. Nagmayat laki din ayak ti agigop iti sabaw ti manok. Sige lang, tatabataw. Agigop ka nga agigop. Ay kitmo na. Apay adapay ti guna aya. Adupay. Kitno adupay ti karnina. Tadakkail ken nalukmag amanok ti pinartay. Ay na. Ay nagmayatan ko araw. Nalaing ka talagang agpili ti maparti ang manok. Aw, kayat mo pa iti arak, tatabataw. Ay wala, kayat ko pa'y. Kargaan pa ito'y baso ko araw. Punwal maging gaaglupyas. Kapitan, saan mo't gaya man nagrunda da kwarog idirabe ay? Apay may? Ada nakaibaga kanyak ang naginom da kanaw. Ha? Kitno binaga ak ida nga agrunda da kadarabi ay. Kano nagpatpat nagdakano ang nagiinom. Mangibabain da kita. At dapay kit din nakaibaga kanyak, akadwada ni Kabado nga nagiinom. Ito ko nagreklamon tumanan di marituyan. Ay na, agrik-reklamon to pay itan. Takasanaw, kinupit kano ni Badung na ti kwartana. Panagkunak, iso dayjay ti pinanggatang na iti arak nga ininom da iti rabe ay. Nasaya at tanakaringkan ba daw? Singirang kaita. Kanya singiran. Adaya utang ko kika. Kinupit mo jay kwarta. Ay awan ti kinupkupit ka. Asino nga'y kumati sa bali ang mga lanusan asika? Saan na siya kunaking kakay? Isublim ki di jay kwarta. Ay di nakpabasulan. Kasano ko mga isublek no awan mo inalala. Kano ison sa jay gatang mo iti arak di tatersina ni Marikwanang. Ay di nakpabasulan sika. Ay agkal na ka, sumanaw. Makaringring ka. Awan ti inalala. Agong ungot ni Kapitan kada kayo atanod. Ha? Tapay may. Saan kayo ngamin kano ang nagrunda? Naminsan lang matarabi iday jay. Katuray man, dakala ba nagtisanyo apa nagrunda? Kasano ti panagungat ni Uncle Kao? Ay, pirme, nga agong ungot. Ha? Ay, no agas asukan jay agong na. Mamati ak nga agong ungait. Ay, Angam no saan pay? Saan nga agong ungat day jay? ay, saan nyo kuman apagpungtutan pa ni Kapitan? Bayan niya tayo nakto ay aywan. Nalakalang ay aywan ni Uncle Kao.
Masano ngayon, Kwaraw? Aginom tayo pa'y kajay. Ito na, tatabadaw. Apay kit dinasaan. Ang mawamutin pulutanan tayo. Sakti makamoy tinita. Apay, ada pangalaan. Ada, di ka matanagan. Sakti makamu agumatang iti arak. Tasak mo ti makamoy ti pulutan. Diniguan tumanan akar ni ti manok ti pulutan tayaw. Ay na, nagbayatay. Kanaayon naman ka. Apay, Marituyang. Sa bali mo ti rupam ita, kasla makapungpungtut ka. Nga bain, ado ti problema, maray. Sapay, di ka makasagay sayan. Huh? Masangok pa'y ayat ag sagaysay. Kajay latan agbirbiro tar aramida. Ne, adamanin mapukpukawan. Ni badong ko, maray. Awan manen, san manen anagaw away. Kadkastamot day ta abadong mo. Numaala na ti kayat na, saanan nga gawaway. Kan mapukpukaw manen ti may sa manok may. Ay, nagmalas ka mutan, Maray. Taduan ang manok mo tinapukaw. Hay, jakman amo, maray. Di mo kunaan, nga adanagan manen day ta maikadwa ang manok mo ang mapukpukaw. Awan nagan na day jay maray, nga may kawitan. Palpalo umaga nga raw, ngam nagpukaw manen. May salaang akidas ka na papasulam dita. Ni nga tabadong kaw, tinangala. Asino pa'y kumangay? Kano kinupitan na manen. Ay, unay mutay. Pati dagiti mapukpukaw amanok may. Iso nga ta, tinangala. Kat, asino pa'y kumangay ti sabali apabasulang. Ay, di nakasarsarita ta na pudot ti ulok. Tanay, saan gayam ang nagrunda da Kwaraw? Ay, ayaban kalaan nga mangan. Anyak si Dain. Angkay! Umay ka manan padiguan iti sida na diniguan nga manok. Takit ti bayan. Na, kunak man no kunam anapudot ti ulom. Idi dayjay. Ay, nagsaya atin dito akaanak tadi nak malipatan apan padiguan iti adda diguna. Amok gaham ngawan sida mangkay. Uray laagas asok ah. Kapudpudutan na nga main. Ay, mangantan banang. Saan mo nga ungtan ni Kwarog? Ha? Ngapay nga ang tanak ngayon ni Uncle Kao? Uy. Inikaklangaru din iti si Dan na. Ay, sa anak ka di nga gugan. Awan basol mo. Na, napukaw adagos ti basol naken ka. Intay. Ay, saan kan alakwan iti arak? Kabadong, pasensyakan. Apay ngay, maray. Kitagbayad akmay. Uray man pa'y agbayad ka, saan ka nga ikan? Ay, makabasbasolak ka ni Marituyang. Patpatim to mga minday tatuyang, maray. Kano kwartana mo tigat-gatang mo iti arak? Ay, uray pa'y. Lakwan na kiday. Aguray ka man tapukawat ni Marituyang. Ha? Apay apak ko ang pailangay. Marituyang! Adda dito, inibadong mo! Ay, mapanak man lang gumatang iji sa Balya Tersina. Una yan. Ay, nagmayat na talaga Kwaraw. No sikat ti agawes iti inaw. Pagkunam, tataba daw. Agasam man. Tanda man na nadiguan naman o kapulutan tayo. Napan ko ba ikit di pinatiguan ni Uncle ko Tapos anak nga ungtan. Nagnumar pa'y gayam ni Uncle Mau. Nga uray awam mo, edi nagtiliw tayo iti manok. Ado siguro titarakin mo ang manok Kwaraw. Parti ka mo't apartay. Ay, saan ko atarakan da ita? Ha? Saan mo tarakay? Tarakan da. Ay, aguri ka man Kwaraw. Haglinlawag taman. Naginom tayo kitay, tataba daw. Ramanam da ita natiguan na manaw. Agreklamo nga min nituyang ko kay. Mapukpukaw ti dua manok me. Siyat kan, tataba daw. Ay, sumbatan man pa'y ti saludsod ko Kwaraw. Madida ito yung agparparik na kanya ko na. Ipagaman ti pudno Kwaraw. Asino ti akin tarakin ka na gitaw? Ay na, kapitahan, nagawan kat akonsensyan ayati naramid na kada kami kinibadong kaw. Asino tidakda ka mata? Kinanya ti inarabid na kadaka. Ni Kwarog, kapitan. Tika anak ka? Dua ama
manok may ti mapukpukaw. Ay. Di mo pagsuspetsya ni Kwan. Awan sa balay, kapitan. Impapulutan na kadagiti kakadwana na ginaw. Ay, sapay namin duwa na kapinagdikwan. Oh, makitam day ta, kapitan. Ha? Inraman na kapay gayam a pinagsida. Ay, paayabak ni Kwan. Ay. Saan ang mabalinda ito nga inarabin na kada kayo? Dulang mo ta manok ni Nana tuyang titiniliw kaw. Uray may salaeng. Panagtakaw da ita. Nagsida kayo mo't kinitata ba daw? Agbababawi akto pa'y. Ipabalod kan san ah. Ay, saan mo to na, Uncle? Sukataklatan di manok da. Awan to pa'y tarakin mo uray may sa apyat. Katagtarakan ako na. Sukataktaw, uray 5. Ay, kabadang, uray pa'y agpakpaka si kakanyak. Saan kan alakwan iti arak? Ay, saan nga arak ti katangik, Maray? Ay, saan aya? Ay, kunak ano arak? Nasakit ti mamalmalaw, Maray. Talaga gaya ba napaungot mo ni Marituyang? Inurasan naktupayan nga umay gumatang iti bagas, Maray. Ah, kasta aya. Ay, bagas gayam ti katangam. Mala, ibagam no mano a kilo, tamang ikilo ako. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?